Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, liuhusi Programa Sustainable Agriculture Productivity Improvement Project, SAPIP, entrega ekipamentu agríkola modernu ba grupu agrikultór sira iha suku Kasa, ho objetivu atu aumenta produsaun hare no redús kustu ba prosesu produsaun nian. Mai iha ne'e atu ida distribui mákina modernu ne'ebé bele fasilita ita-nia agrikultór sira atu halo natar di'ak liu. Ita iha ne'ebá ita fó hein tratór, hodi fila rai, ka prepara rai, i depois ita fó mós mákina atu kuda hare. Mákina kuda hare. Iha tinan uluk mós ho programa hanesan, SAPIP, ita entrega ona ba iha munisípiu ne'e, mas iha loron ne'e ita ne'ebá hanesan segunda faze nian, ne'ebé ita fó ba grupu rua, iha tratór, grupu haat, tratór lima, depois ho mákina kuda hare ne'e hamutuk hira? Haat karik, haat ka, lima. Ne'ebé ohin ita koko, ita halo lansamentu ka koko, oinsá mak ita utiliza mákina kuda hare ne'e. Ne'ebé ida-ne'e ho hanoin katak atu bele ajuda ita-nia agrikultór sira atu bele halo nia servisu ne'e ho tempu badak, depois mós hamenus nia kustu operasaun ba iha kuda hare nian, no mós ba preparasaun rai nian, ne'ebé ha'u hodi Ministériu Agrikultura nia naran hakarak atu fó apresu boot ba Banku Mundiál, agradese ba Banku Mundiál, ne'ebé ajuda ita, ita-nia agrikultór sira ho orsamentu totál ne'e ba 21 milhões ba projetu ida SAPIP ne'e. Prezidente Autoridade Munisípiu Ainaro, Manuela Corte-Real, agradese ba Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, tanba ekipamentu sira-ne'e fasilita ona agrikultór sira iha produsaun agrikultura nian. Ami agradese boot tanba agrikultura ne'e área ida ne'ebé maka prioridades ba munisípiu Ainaro. Tanba ita haree katak husi agrikultura bele fó han ita-nia komunidades barak, i depois ita-nia maioria, ita-nia populasaun mós agrikultór. Tanba ne'e mak ho mákina sira ne'ebé mak fó mai agrikultura sira, bele ajuda sira, fasilita ona sira, atu nune'e sira bele badinas liu halo natar. Tanba ita haree katak anteriormente sira uza manuál, sira tradisionál, sira kuda ho liman de'it, kustu ne'e boot tebetebes, maibé ohin kuandu ita tama, ha'u señór ministru tama iha kabubu ida, la to'o 10 minutos, ami halo tiha kabubu ne'e hotu tiha ona. Ida-ne'e signifika katak ajuda tebetebes ita-nia agrikultór sira, hodi hala'o sira-nia atividades be natar nian. Reprezentante Grupu Agrikultór, Felisberto de Araújo, sente kontente tanba Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta implementa programa SAPIP, bele fornese ona mákina sira mais modernu ba agrikultór sira. Sente kapás ba kmaan ba ami agrikultór. Tanba ami simu mesin kuda hare nian, hein tratór, mesin kuda hare nian ne'e fó kmaan. Fó kmaan ba ami. Ami biasa ne'e, ami halo hanesan mós, halo grupu boot ida. Ema bele 60, 70. Mas agora ne'e, ami sente di'ak ne'e, tanba ita na'in ida rua mós bele. Partisipa iha serimónia ne'e autoridade lokál, Komandante PNTL Munisípiu Ainaro, komunidade suku Kasa, inklui grupu benefisiáriu sira.